Erbyn nawr, dylech wedi derbyn y cais am 2 flynedd o ddata am datganiad tynnu dŵr. Bydd y fideo yma'n helpu chi gwblhau'r ffurflen am tynwyr dŵr sy'n cynhyrchu ynni dŵr, naill ai y datganiad papur neu datganiad electronig. Os ydych wedi derbyn y ffurflen fel atodiad i e-bost, cliciwch ar yr atodiad i'w agor. Yn dibynnu ar pa fersiwn o Excel rydych chi'n defnyddio, bydd rhaid clicio ar naill ai Enable Macro, Enable Editing neu, yn achos yma, Enable Content, cyn i chi gwblhau'r ffurflen. Nesaf, bydd rhaid cadw y ffurflen. Wneud hyn, ewch i File, a wedyn Save As. Mae'n bwysig i gofio ble rydych wedi cadw, achos bydd rhaid mynd yn ôl i'r un ffolder ar diwedd y broses. Mae rhif adnabod unigryw y datganiad ar frig y tudalen. Dylech defnyddio'r rhif yma os oes angen cysylltu â ni. Mae rhai o'r manylion ar y ffurflen wedi eu llenwi yn barod, yn adran 1 ac adran 2. Rhowch wybod i ni os mae'r gwybodaeth yma yn anghywir. Achos rydych wedi derbyn mwy nag un ffurflen, i gweithio allan pa ffurflen i gwblhau yn cyntaf, edrychwch ar y cyfnod dychwelyd a hefyd pwrpas a manylion y trwydded. Mae rhaid cwblhau'r flychau perthnasol mewn glas. Os ydych yn cwblhau yn electronig, edrychwch am gwymprestrau. Os oes bocs melyn yn y ffordd, cliciwch a llusgwch y bocs mas o'r ffordd. Iawn, i dechrau gyflawni'r ffurflen. Adran 3, dim yw cofnodi. Mae datganiad dim yn dangos nad oes unrhyw dŵr wedi cael ei dynnu yn ystod y cyfnod dychwelyd. Os ydych yn dewis na, ewch ymlaen i'r adran nesaf. Os ydych yn dewis ie, ewch i'r tudalen nesaf neu'r tab nesaf. Yn yr enghraifft yma, rydyn ni wedi defnyddio dŵr. Felly, yn mynd i ymateb na, achos dyw hyn ddim yn cofnod dim. Adran 4. A ddefnyddiwyd mesurydd dŵr i fesur y dŵr a dynwyd. Yn yr enghraifft yma, mae'r ateb yn na, achos defnyddion mesurydd trydan, dim mesurydd dŵr. Os mae'r ateb yn na, ewch i adran 4.2. Manylion yr asesiad. Yn yr achos yma, defnyddiwn mesurydd trydan, felly rhowch ffactor tyniad hydro neu half. Adran 5. Os ydych eisiau atodi mwy o wybodaeth, yna dywyswch ie. Cofiwch i atodi'r gwybodaeth pellach i'r e-bost neu e-bost y fe'n ôl i ni gyda'r ffurflen. Yn yr enghraifft yma, nid ydyn ni'n atodi mwy o wybodaeth. Unwaith rydych wedi cwblhau'r gwybodaeth ar y taflen flaen, ewch i'r ail dudalen neu i'r ail tab. Bydd enw a fformat yr ail dudalen yn naill ai am ffurflen dyddiol, wythnosol neu fusol. Bydd hyn yn dibynnu ar amlder sy'n cael ei nodi ar eich trwydded. Byddaf yn defnyddio'r ffurflen hydrofusol yn yr enghraifft yma. Adran 6. Rhowch dyddiad a darlleniad y mesurydd trydan ar gyfer dechrau cyfnod y datganiad. Er enghraifft. Yn yr adran yma, mae rhaid defnyddio ffigurau sy'n unigryw i'ch safle a'ch offer. Nodwch nad yw Cyfoeth Naturiol Cymru yn cadw'r gwybodaeth hon. Bydd angen gofyn i'r cwmni a darparodd yr offer neu unrhyw asiant sy'n gyfrifol am dylunio am unrhyw gwybodaeth pellach.
Mae enghraifft o sut i gyfrifo'r ffactor tynnu dŵr ar gael yng nghefn eich trwydded neu yn atodiad 2 o'r canllawiau ar sut i gwblhau datganiad papur. Dylai'r ffigurau effeithlonrwydd bod rhwng dim a 0.99. Os mae'r system er enghraifft yn 90%, cofnodwch 0.9. Byddaf yn defnyddio ffigurau o'r esiampl. Os ydych yn cwblhau'r ffurflen yn electronig, bydd y ffactor tynnu dŵr neu'r haff yn gyfrifo yn awtomatig. Os ydych yn cwblhau y ffurflen ar papur, bydd rhaid dilyn y canllawiau ac anfonwyd gyda'r ffurflen ar sut i gyfrifo. Yng ngholofn 2, nodwch faint gwirioneddol y drydan a gynhyrchwyd. Peidiwch â nodi darlleniadau mesurydd trydan, achos bydd hyn yn y swm cronis y trydan a gynhyrchwyd. Mae'n bosib i copi o gwybodaeth o daflen arall. Uwcholeuo'r data, cliciwch ar fotwm dde y llygodyn a dewiswch copi. Yna, yng ngholofn 2, cliciwch ar y dde eto a dewiswch Paste Formula. Drychwch am y symbol yma. Os ydych yn cwblhau'r ffurflen ar bapur, bydd rhaid lluosi pob rhif yma gyda'r haff a gyfrifwyd i cael y rhif yma. Ewch i'r canllawiau am mwy o wybodaeth. Adran 7. Nodwch dyddiad a darlleniad y mesurydd trydan ar gyfer diwedd y cyfnod datganiad. Er enghraifft. Adran 8. Ni fydd y blwch hyn yn llenwi'n awtomatig. Bydd rhaid cyfrifo a nodi'r gyfanswm o dŵr a dynnwyd yng ngholofn yma. Adran 9. Y datganiad. Mae rhaid i'r cwsmeriaid sy'n cyflawni'r ffurflen bapur llofnodi'r adran yma. Yn olaf, rhestr wirio cwblhau. Ni fyddwch yn gallu creu'r XML tan fod ie neu dy am ddim yn berthnasol yn erbyn pob cofnod. Adolygwch unrhyw adran sydd dal gyda na wrth ei ochr. Os ydych yn cwblhau'r ffurflen ar bapur, defnyddiwch y rhestr yma i sicrhau fod pob adran wedi ei cwblhau. Os ydych yn cwblhau'r ffurflen yn electronig, yna cliciwch Creu XML. Ni fydd neges yn dod lan i ddangos fod hyn wedi bod yn llwyddiannus. Bydd rhaid agor y ffolder lle cadwch y datgan Excel yn wreiddiol, a wedyn e-bost yr XML yn ôl ato ni. Neu, os ydych yn cwblhau ar papur, yna postiwch yn ôl ato ni gyda unrhyw gwybodaeth pellach sydd ei angen. Mae mwy o gwybodaeth ar gael ar ein wefan.